Titus. Titus tungah Paul laikhak. Thupatna. Titus pen Gentile mi Khristian a suak hi a, Paul in a thuhilh nasepna ah a seppih le a huhpa a suak ahi hi. Titus tungah Paul laikhak pen pawlpi nasep a van dingin Crete tuikulh ah a nusiat amah a huh a khangno mipa tungah a kigelh ahi hi. Hih laikhakna sungah a lunghimawh thu thum om a, tuate in: Khatna, Crete tuikulh a om mi tampi a gamtat uh sia mahmah ahih manin pawlpi makaite gamtat nading ziate Titus tungah kiphawksak hi. Nihna, pawlpi sungah a om mi pawl tuamtuamte a hilh nading zia Titus kiangah kigen a, tua a hilh ding mite pen pasal khangamte, numei khangnote a hilh sawn dingin numei khangamte, tangvalte le silate ahi uh hi. Thumna, Khristian gamtat ding zia gen a, a diakdiakin mi tawh kilemin kipawl thei ding a kisapna le kimuhdahna, kitot kiselna le pawlpi sung kikhennate khempeuh a pelh nadingun a kigen hi. Tomlakna. Thupatna a lian 1 a neu 1 pan 4. Pawlpi makai panmun lente a lian 1 a neu 5 pan 16. Pawlpi sungah pawl tuamtuamte nasep ding a lian 2 a neu 1 pan 15. Hanthotna le hilhkholhna a lian 3 a neu 1 pan 11. Thukhupna a lian 3 a neu 12 pan 15. A lian 1. Hopihna. Pasian sila le Jesu Khrist sawltak ahi keimah Paul in thuzuau a gen ngei lo Pasian in tangtawng pekin thu hong ciamin a hun hoih a tun ciangin thuhilhna tawh a hong kilatsak nuntak tawntungna thu lametna tawh Pasian teel mite upna le thuman thutak a theihna uhah biakna thu tawh kituakin a khan semsem nading thu a hilh dingin eite hong hon Pasian thupiakna tawh nasep hong kipia ahih manin thu upna ah ka ta taktak ahi Titus tungah lai ka hong khak hi. Pa Pasian le eite hong hon Khrist Jesu in nangma tungah hehpihna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Crete tuikulh gamah Titus nasepna. Crete tuikulh gam sungteng ah a manin puahphat ding a kisam lai a omte a sem ding le khuasim ah pawlpi upa a koih dingin tua gamah a hong nusia ka hi hi. Nang tungah ka hong gensa thute hoihtakin na phawk in. Upate pen paubanna a om lote hi ding a, zi khat bek nei-in a tate zong thu um mi hi-in a thumang lo, a phengtat gawpte hi lo ding uh hi. Pawlpi siate pen Pasian nasem ahih manin paubanna a om lo, a kiphasak lo, zukham thei mi ahi lo, a ngongtat lo, a huaiham lo, zin le lengdo a siam mi, thuhoih a deih mi, a pumpi a ki-uk zo mi, a thutang mi, a siangtho mi le a kisek zo mi hi ding uh hi. Upna bulpi tawh a kituak thute limtakin lenkip ding uh hi. Tua hileh thuhilhna man tawh midangte hanthawn thei ding uh a, thuman a nial mite khialhna zong laktel thei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh thu a mang lo, thu a mawk gengen, mi a khem thei, a diakdiakin Jew ngeina bangin vunat nading thu a gen tampi tak a om uh hi. Sum ngah theih nading bekin a kilawm lopi-in thuhilhin biakna innkuan buppi nawngkaisak uh ahih manin thu a gen nawn loh nadingun khaktan ding ahi hi. Amau Khrist gam mite sung panin a kamsang uh khat in Khrist gam mite a zuau thei tawntung ganhing bangin a gilo, a thadah, a uisan mi ahi uh hi, na ci hi. Hih ama thugen a man mahmah ahi hi. Tua ahih manin thu upna man nei thei-in Jew mite tangthu phuahtawmte ahi a, thuman a nial mite thupiaknate ahi zongin a don nawn loh nadingun khauhtakin tai-in na thuhilh in. Lungsim siangthote adingin na khempeuh a siang hi a, ahi zongin thu um lote a lungsim ngaihsutnate uh sia khin ahih manin amaute adingin a siang bangmah om lo hi. Pasian a thei-in a kigen uh hangin a gamtatnate uh tawh kilehbulh hi. Amaute a muh thadah huai, a thumang lo, na hoih sem dingin a kilawmna a om lo mite ahi uh hi. A lian 2. Upna man thu. Ahi zongin nangmah in upna man tawh a kituak thu na hilh in. Pasal khangamte a kilawm a kituakin a om theih nading, thu ngaihsun thei mi ahih nading, a kikem zo mite ahih theih nading, upna man a neih theih nading, itna man a neih theih nading uh leh a manin lungkipin a thuak zawh nadingun na gen in. Tua mah bangin mite in Pasian thu a gensiat khak loh nadingun numei khangamte zong a gamtat, a khuahek uh a zahtakhuai ahih nading, migensiate ahih loh nading, zunek kiphamawhte ahih loh nading, thuhoih thupha hilhin amaute sangin a nauzaw nupite in a pasalte uh le a tate uh a it nadingun a hilh ding. Thu ngaihsun thei, a gamtat siangtho, inn nasep a kizen, a migi le a pasalte uh thu a mang thei mi ahih nadingun na gen in. Tua mah bangin khangnote zong amau pumpi a ki-uk zawh nadingun na hanthawn pha in, nangma pumpi mahmah gamtat hoihna a kipan thu khempeuh ah etteh hoih dingin na om in. Lungsim takpi tawh mite zahtak theih dingin thu na hilh inla, mite mawhmat theih loh ding kamhoihte na zang in. Tua hileh i langte in hong gensiat theih nading mu loin a mai uh zumlel ding hi. Silate in zong a tote uh thu mangin thu khempeuh ah a tote uh a lungkimsak nading, a tote uh thu sel loin a guktat loh nading, a tawntungin hoih gamtatin a cihtakna uh a kilatsak nadingun na hanthawn in. Tua hileh eite hong hon Pasian thu a hoihna a kilangsakte ahi ding uh ahi hi. Bang hang hiam cihleh mi khempeuh in hotkhiatna a ngah theih nadingun Pasian in ama hehpihna hong lak khin zo hi. Eite in i lamet a lian Pasian le eite hong hon Jesu Khrist a vangliatna hong kilat kik ding hun ngakin i om laitakin i biakna tawh a kituak lo thute le leitung nate deihna phiatin lungsim hihithiatin omin thutangin hih leitungah Pasian deihna bangin i nuntak nadingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. I mawhna khempeuh panin hong honkhia ding le ama neihtuam i suah theih nadingin Jesu amah mah hong kipumpiak a, eite pen gamtat hoih gamtat ding a lawp mahmah i hi hi. Hih ka hong thugente hilh inla, mite tai-in na hanthot ciangin na aana neih teng khempeuh zang kawmin mite simmawhin om kei in. A lian 3. Gamtat hoih zomsuak ding. Na mite in hong uk kumpite le aana neite thu mangin thu hoih khempeuh a sem dingin a kigingsa-in a om ding uh phawksak inla, kuamah gensia loin mite tawh kilemin kikhawl thei-in lungsim nemin mi khempeuh tungah a dik nading uh na gen in. Bang hang hiam cihleh eite zong nidangin haitatin thumang loin vakvai-in duhna deihna a tuamtuamte thuak lahin thusia le enna lungsim tawh a gamtate mite in hong mudahin eite khat le khat zong a kimudah ngeite i hi hi. Ahi zongin eite hong honpa ahi Pasian itna le a migitna thu hong kilat ciangin amah in eite hong honkhia hi. Eite in na hoih i sepzawhna hangin hong honkhia hi loin eite tungah suahtakna le nuntakna thak a hong pia Kha Siangtho in hong sawpsiangna hangin a hong hehpihna tawh a hong honkhia ahi hi. Pasian in eite hong hon Jesu Khrist hangin eite tungah a kicingtakin Kha Siangtho hong pia ahih manin ama hong hehpihna hangin Pasian tawh kilemin i lamet nuntak tawntungna a ngah thei i hi hi. Hih ka thugente a man mahmah ahi hi. Tua ahih manin Pasian thu a um mite in gamtat hoih a neih theih nadingun hih ka hong thugente na lim ngaihsut ding ka deih hi. Ka hong thugente a hoih hi a, mite adingin a manpha vive ahi hi. Ahi zongin haihuai thukiselna, min kigual deudau khangsimna, kitotna, thukham kitotlawhna cihte na pel in. Tuate a kimanna a om lo, a mawkna thu hi lel hi. Kitot kikhen nading a piangsak mite pen khatvei nihvei bang na hilh khit ciangin kisukha nawn vet kei in. Tua bang mite a kisia khin hi a, a mawhna un a khialhna uh a kilangsak ahihna thu na thei in. Pumpi tung thugenna. Artemas ahi, Tikhikas ahi zongin khat peuhpeuh nang kiangah ka hong paisak ciangin Nikopolis khua-a phalbi sung om sawm ka hih manin kei omna tua khua-ah nong pai theih nadingin hong hanciam in. Sidney, Zenas le Apollos te a khualzinna uh a manlang takin a paisuak theih nadingun na hih theih bangin na huh inla, lamkalah kisapna bangmah a neih khak loh nading uh zong na thei in. I mite om mawk loin thu kisam a phawkte uh thei-in na hoih a phate a sep theih nadingun na hilh in. Thupha piakna. Kei tawh a om mi khempeuh in nang hong hopih uh hi. Thu upna sungah ei hong itte khempeuh na na hopihsak in. Note khempeuh tungah Pasian hehpihna thupha hong tung ta hen.